Huwag yung kulot. Yan yung tao. Quit! Yung quit niyan. Isa pa, quit. O yung kamay. Kamay. Dali, yung kamay. Oy. Dali yung kamay. O, taas mo yung kamay niya. Ayan, please. O, yung quit niyan. Sabay quit. Sige pa. Isa pa. Isang quit pa. O, quit. O, wag yan. O, yung quit daw. Quit. Dali. O, yung kamay na lang. Bitawan mo yan. Yung majorette mo. Bilis. Mahulog ka dyan. O, yan. Sayaw. O, yung kamay. Yung mag-alam. O, isa pa. Ayan. Isa pa. Isa pa. O, ikot-ikot niyan. Ikot-ikot ka niyan. Dali, ikot-ikot mo. Huwag kang makikialam dyan. Ikot-ikot. O, lalakad kang kending-kending. O, sayaw. Diyan ka muna, sayaw. Yan, ganyan, yan. Sayaw. O, sayaw ka dyan, higa ka dyan, dali. O, sayaw. O, sayaw niyan. Sayaw na, bilis. Dance. O, yung quit na, dali. Mahulog ka dyan. Yan. Dalawang kamay. Ay, dalawang kamay yan. Yan. Yung ganon. Yan. Ikot. Ikot ka niyan. Ikot ka. Umikot ka. Ikot ka. Yan. Galing. Quit. Yung quit. Saba. Smile. Smile. Pose. Smile. O yan, sayaw. O, pose. Pose ka daw. Dali. Tapos iyak. Dali. O, pose ka daw. Pose. Iyak daw, iyak. Iyak ka daw. Berat mo sila, berat. Uy, daling-dalingan niya, magdaling-dalingan niya. Alay man. O, dance ka daw. Ay, ano? Uy, magdaling-dalingan niya, dada. Maduling ka mo, Ret. Ali ka magdaling-dalingan. O, game. Smile. Dadanduling nga sa kanya, sira. O, game, smile. Smile ka daw. Smile. Pause. Macdo. O, dance na, bilis. O, yan. Galing. Pause. Pause ka daw, pause. O, yung malaki daw ilong, pause. Ang ganda-ganda ni Dada, o. Tama, o. Flying kiss mo sila, flying kiss. Flying kiss mo sila, Dak. Yung masarap na flying kiss. Flying kiss. Yung may kiss, flying kiss. Flying kiss mo na si Papa, Mami, Ay, tsaka Tito J. Kiss. Yung bibig mo daw. Parang kita mo yung bibig. Yung ganon. Alisin mo yung kamay. Bibig. Musa. Kiss. Dance ka. O, dance ka na. Bilis. Alisin mo yan. Marumi yan. Point ka na. Tita. O, dance ka na. Alisin mo na yan. Dance ka na. O, kabesa muna. Kabesa. Dali, kabesa ka muna. Kabesa ka muna. Dali, pose. Kabesa ang pose.
Pose. Kabesa. Kabesa ka muna daw. Hi. Kumari miss ka. Hi. O dali, kabesa ka muna da. Kabesa ka daw. Yung magandang kabesa.